Husband আৰু মোৰ ছোৱালী এইটো মোৰ হাজবেণ্ড নামটো কি Lasi prabjin pen ni tumhan la non bes din ang bong ni tumhan ajak pen seta ladak ni tumhak lardak pen alam ni tumhan dak nang thanang pu ni tum kiduk sungwe katum lu ni lihem asorta tidun elo ni li sumaran talong ni li kecubi pon uson ta ni li tumeti iglablo asidang tumang nulan thangna tar dikon be bote na tum lang milong ki phodun ara tum an kopi si ding bonje la pen kongsa sa kopi asai si kuchenung ri ding bonje mriত্যু হৈছে lang mili asor pen kachesik pondo jong si laning koyang bong thangna alam sami alang tum deng konti la pen labang so sayam pachun ponpi pulotang te nilitum mikri meklang pen sami nilitum council adon rilongan nilitum damsi chesong panang kok lahan lo kasi labang so atangka lake kedam tang 2019 May 28 kalabang sor ni si nang le lo kaddo ko be utik ke patangka lak suri sian lasi labang so tangka lake komanne itu panglim ji apan kali lapen komatne abang lake political afebar aphan alang litung kaddo ko be kecepang choji aphan kali bonta lake kidu kesung be katang aphan kiro nang jingi pinanggi atangka lapen apoy sa pinang apoy lalang mili along kesung ke podun arat atau aphan abang ke koron konvek ipon bek nang kusi itu mo bang ke chunang ripon lo imen horen teron nilang miliarat lo lan kedam tang dak lang mili long tame di masala ben karbiyat arona hut titi duna tumaphan sar CM tudiram long hang kaniyat teng lonte mane laki kisung ve tumaphan suri lak pho pia lo busi pusamin ni tum dak lang miliarat tum mamangke kisung ye phowek tum suri pho ken lot lak pho non da long le la pakai hok perlam lo la pente non pini dak lang miliarat kisung e podun ana tum da mer dak kadu itu madu er jo pasi alang tum phan ahok perlam dang tu adu tame la bang ahok per lo lak pho bang ne tum dak lang miliarat tum kisung e pho we ka tum bang long le la lasi la bang so lama putha kuan ardi pi ma CM sar lasi prap jin pen mane dak ning ko yang bong ni tum hala so clear vision mane klar dak pen abang soalam nang pi phan chi ni tum la CM sar phan chuni ri lo nan bang li tum la compensation kelong ye phan council long approach dolo ma la ka du ka vek akagos potu ni tum la council long same pi thai lo la si alang tum kan ye teng lonte mane karbiang long di masalah men karbi akles long ke podun ki thi tung an bhan ge lak pho pi thai lo busi pu kami ni tum lang miliarat tum long le la bang kan dolo bang so bang kret sok du asa bang kret tok tu menang tu non pini anian da do lo la bang kret tok tu menang tu adu tame la si la bang so bang ke tu mengera ke lak pho pu pia lo busi pu tame long le la si bang kret tok du la bang kret tok arat tame non anut phan menang tu adu tame la nali tem bang ke neli bang ke anon teron a ik lo neli ke nali bang segi chi neli bong lo anon teron la tame lak pho pia lo busi pu tame ni tu long le la lo Kiti dona bangke bangka tom nili hem bangki ningkan suri ni ra pho ingke nili hem asor abangke panira mengleng ako nili supi amen ke ilis abangke mi si tuponik derlo ako premika pan abangke bangko an bangke ki oinai tikang ansi hala so pan ke apusi chepik daklo nili tum ke hem hum porti de nili tuma vi pillo mi ka choka vi mi chui lablo nili tum ne prananta nili tum kichi bo saiden bor ilo setale tum konsela sor ko pichoi nili tum hanon anda na tingni derlo ma ni tum han ko pichoi sinon putanang matati derlo ma nili tum hal hai alo ke tidon alo pot anda nili tum jomaji anke nili tum joma lablo pig lablo setane nili tum halak poponang pijipo non anda nili tum hanang pipilang setani tum hala char sim prisek along ni tum huso tani tum chipaklang dunlo ni tum dunlo ta CM sara bangke ni tum halak poponang pipo atangka ni tum thang napta non anta ni tum long lelang khobor seta vela
แล้วสินี่ลิตุมเฮมเป็นกิที่ดุนแกบางทมลูกบางทมสินี่ที่เฮมเป็นกิที่ดุนลูก Nilimen ke bihim tok bi nili hem ke phodon ke nili ong sar lo bida sim terang lakin nili mithang si pulis nomor itu si dead body ke ci en lo si news long paceta lo siam tuliram lo hang tame a news tan itum long lo sat la di masa ko sariaron hoti thi tung han an ke la ko nili hin pen rap thula ko se lang ni lo pen han charging du han ta rap lo charging wan ta ni tum da dun lo tame ni tum han man ke munang lang kompo ko lam hodak ni yelo he lo ta chipi dun lo form ko pipia form anda sob cheklem lab ni tu ka ve dat pen ka chong dat cho se tame ko pipia form ni ke cholai la khota dam pik lo e preng ar jeng ar bo jeng lo la ha form ke che sami dun kasi non anta me thang lam ta ve kasi ko pisi sang lima kasi ni tum nali tum han pa